Haino hai miya tesa Dumboor narikel kunju Rung philjak jauka o jagao borok 10 jon tong hinui jeng Koktwmani bisingtwi sawi mankha. Haike Koktwmani bisingtwi saimamani o je rung philjakmani amo private rung amo kuno government niya tai o jagao tourist aro thangnai borok gurungna hinui thangnai borok rok o rung kanai rok Koktwmani bisingtwi saimamani nokong sakao kao nei jeng sawi mankha a nokong sakao khaksa digi khegi thangmani bagui rung philjagi thangka amoni bagui rung kwlwkha ulta philwi. Haike a jagao kuno life jacket tabuk jora goriku kuno phano nijini safety ni bagui a jagao kuno phano khlaijagya ko haise. Haike tabuk jora a jagao kuno rescue team rok bo goriku kuno life jacket bo rijagya anti tongma Koktwma o amo to kaisa lake se haibano tongma belai khino Koktwma lake phano haike amtoi hai tongma Koktwma kuno life jacket gori jesa tiyong na krung phano bone amtoi tongma kini ksaro ngakai bo bahut percentage kom bono banchiri manani. Haike je u waisa pro rung philjangmani tai miya o rung philjangmani amo to tui kinaro amoni bagui kumoni borok nugui banchiri phano manana haipano tongma kini ksaro ngakai baike banchiri nai belai khini kirima singsa amdike rung rokanani tabuk Dumboor tongma male kun phano life jacket kun phano nijini life ni bagui borok ni life ni bagui kun phano safety kri ko tabuk jora. Haike amono government no na private ni bisingti phano thung o rung ni malik na government ni bisingti phano thung kaisa life jacket ni byabostha khlairene nang o jagao tongma male kwbangma borok rok tourist haika gurungnani bagui a Dumboor thanglayo rung kalayo kwbangma cherai khonai rok bo tui thangnai tongo hingke belai kheno kirima singsa risk ni byapar amoni bagui a jagao kaisa life ni bagui kaisa safety khlainani nango. Kwbangma tourist department no Tripura tourist department ni bisingtwi promote khlaimani kwbangma Tripura ni tourist no promote khlaimani amoni bisingo bo kwbangma je o tourist jeng thangmani jaga safety bo kisa amono nainani nango angla amte ti kotor ngete kiru rung rok kanani te kiruan hi klegi thanani haike tabuk amtike duita case nungmani bagi Dumboor rung klengmani amon nugu belai khin kiriwi tongkha ang Dumboor thangnani te rung rok kanani amono kirimani marang tokha social media ni bisingti nugu. Haike chini te kaisa channel katal a jaga bo norok kwbangma informative video naimanai nangthai tv haike channel no subscribe khlai tondi te bell icon no click khadi a jaga bo katal video danan bagai please support khlai di amos bell icon channel katal ko o jaga na haino a jaga bo tebo katal video informative video naimanai link description no. Haike do waisa singni musango do thing no miao ngmani to kisasuk o je o accident ngmani bongni kisasuk chaya tongo toma male nokong sakao amtike kamani belai ke chaya haipano safety tonghakai safety ni kuno kaisa system tonghakai amte ingla khamo haike tabu kwbangma borok no kirijak tongbayo toma male Dumboor nung kuno thikre amo nung ka thung kaya thung amo kuno kaisa chaya ngai phano mistake ngai phano klegi rok thang ka rong nung bahai ke banchinai safety ni kuno phano system kring hake nung bahai ke amdike gorungnani muchungnai nung ar bahai ke rung kanani muchungnai angkai ekdom kirimani norobo komeni bisingtike shahar mano norok kire amtike rung rok kanani angkai belekene tiko kotor ngakai kiru haise amo tui kinar ngai se sawo a jaga rung kinar tongai se sawo haike tui kini kesar ngakai a jaga wo beting khamo a borok beting khamo jesa tiyong na krung phano amsa haksal 1 kilometer hai tui haksal hapung hatai a jaga wo nung tiyogi thangnani busukei nung nin thani phanda tongno amoni bagino hapang rok ba are kisasuk tourist department ni bisingtike invest khanya nango borok rok ni safety ni bagi tama hamale nung promote khanya ni bagi invest khame singbe ingya jaga wo kwbangma safety ni bagi bo invest khanya nango kwbangma safety ni bagi system tongna nango kwbangma je rescue team rok ba a jaga tongna nango tai safety jacket rok bo rena nango tabu kasangma jora wo nung atuyo klegi di kasangma jora wo nung tourist bon amsung bango thangnai borok rok gurungnani bagai kwbangma thayo haike Dumboor bo amsung bango ingka a jora wo nung amtike rung philjagi tiyo klekhakai o ma amo sanani moto ya haje amsake kirima singsa haike tabuk tirthoni jora tirtho melani jora a jaga tebo tiprasang tung wanchang tung tebo kwbangma borok rok thangnai bangnai haike rung tai kwbangma tourist department ni bisingtwi kunmane safety kri ngakai kwbangma borok rok to gurungnani ni bo thangnai amoni bagino dakti plano a jaga safety ni bagai kaisa system salamnani nangka tai haike life jacket dena nango amo jeske pano nango haise borok rok no kaisa life jacket dena nango kaisa rungo nung
50টা borok chakakai seat 50টা life jacket 10টা chakakai 10টা life jacket hake bosraing thung okrang thung life jacket renani nangne amte hai system khlaini nango hake ajaga private boat tongnai kabangma Tiprasa bo tongo hake borok bongni chana serang kere borok bahike life jacket ong konai ba pai mane afford khlaimane ba bahike ajaga ni passenger ong no rimane ba ambagi government ong no borok no help ma khainai government ong no kabangma life jacket borok no bagmar nai nongoro passenger kana hake norok all life jacket borok no chumri di nei kani di nei use khlai di nei hake tinini video am sungno noro video na sa like khlai di te comment khlai sanan ta pungni nong bukhani ko kiri kiri tabo ajaga o thangnani hake noro video na sa like redi te channel na subscribe khadi bell icon kiri khadi jodono khulumba kya hambai